Nyob zoo rau lub nroog Noom Hej, tav ntuj li no mam rov tau ntsib koj, mam rov tau tuaj cuag koj. Es koj nyob zoo li cas lawm? Hnub no rov tau tuaj pom koj, ua li cas koj yuav zoo nkauj ua luaj? Nyob saum no ntsia Nuam Yaj mus rau lub nroog Noom Hej ua rau rov nco txog tej phooj ywg yav tag dhau los uas peb tuaj nyob tej chaw no ntsia Nuam Yaj. Hnub no tuaj ntsia Nuam Yaj tsuas tshuav kuv tib leeg lawm xwb. Ib tsoom me phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, tsam no nej mus nyob zoo li cas lawm? Nej mus muaj lub neej zoo li cas lawm thiab? Hnub no rov tau tuaj txog thaj chaw no mas nco nej kawg nkaus li. Nco peb tej qub kev uas peb niaj hnub taug, xws li yog txoj kev no peb niaj hnub nce. Hnub no tsuas tshuav kuv tib leeg lawm xwb uas yog tus nce txoj kev no, mas kho siab tshaj plaws li. Peb tej chaw no ces twb ntsuab xwb xiab zoo li nej tab tom pom no lawm thiab. Tej tsev no los lawv kuj ua tau zoo heev li. Kiv rov qab mus saib lub nroog Noom Hej dua ib zaug ntxiv, ua rau kho siab tshaj plaws li tuaj txog saum no. Ua rau rov nco nej heev li, hnub no pom tau thiab hnov tau hais tias lub nroog Noom Hej nws zoo nkauj heev li lawm. Tab sis kho siab tshaj plaws li tuaj nyob thaj chaw siab siab li no ntsia Nuam Yaj mas nco qub phooj ywg yav tag dhau los kawm nyob rau Tub Yaj. Hnub no peb ncaim ntawm Tub Yaj mus lawm. Es tsoom me phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nej mus nyob zoo li cas lawm thiab? Rov ntsia Nuam Yaj txog peb tej qub chaw mas kho siab tiag tiag. Hnub no kuv pom tau thiab hnov tau hais tias lub nroog Noom Hej nws zoo nkauj heev lawm li, nws zoo nkauj tshaj thaum peb tseem kawm lawm thiab. Hnub no tuaj txog ib leeg kho kho siab, nyob zoo li tsis muaj tswv, zoo li tsis muaj kev kaj siab vim yog tsis muaj phooj muaj ywg, tsis muaj khub lawm, zoo li yav tag los uas peb tseem kawm lawm. Hnub no tuaj txog ces tsuas zoo li qhov nej tab tom pom ntawm no lawm xwb. Ib leeg xwb mas kho siab tshaj plaws li os tsoom me phooj ywg Hmoob txhua tus. Kuv tsuas coj peb sib coj qab los mus saib los xaus zoo li no lawm xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yuav ntsib thiab tau txais txoj me kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv.